Pini ke la neli robolo bagan lo don atum. Ye, nonsi aklim asasa avelang. Pu-an, lapu aber ma pan-et lo. Neli pantang lo, lapu ke. Puta pantang lo, neli lapu abang ke panpe lo. Oh, pan, lapen hala chicharpli ha an abang ke. Hala an abang ke, aphik vak bom pulo non. Bang eplang don son ra. Pirthe pirthe pen edet edet pu ke thekdetdet lo. Ta ningkan isi, rong pharo isi, rong phokep lapusi edun mir lo. Hai ke, laga klimso. Alam abang ke, abimar chodet, alam abang hedi. Abimar chodet ajoine si, arongso sasa sasa avelo. Thi thekthedetlo. La non barla vanglo pote, urea pen, la DAP pinangpo. Anke, thi vurvur det bola. Hala. Non alom ke kaprek kaprek a-vlogs abang ke avedetlo. Si la robol ke. Robol la aklim la ke bang kaprek lo, neli methang adim lo. Arong bi hak lang, la ke emi lo. Ho po thak an abang ke aphik vak bom adim lo. Thak an abang ke. O la theklongpi la kaipho phang la phang. Arong lo ke laso phang arong athak. La icharpli. Pu-an ke pan nangpulo. Alam abang ke, inutvet ke mati pon move. Hem dadu hoi. Ajera si pon move. Oke. Inutvet si pan mir. Dang thip pilang pan ni. Oh. Thak sian la. Oh, pon la pan ni adim. Oh, abang ke pan, pan lang lang lo yo. Sap sap. Long, long bagan. Bagan abang ke. Oh, la main road tovar pi do, la chardet abang tovar pi do, tovar kung neli robol bagan abang. Oke. Je. Lapu aja. Arong. Sap sap sup sup. Masih ke emi lang mati. Ya lo ya. Charlidun. Bagan klem charlidun. Nanglitum ta avarsai mesen bote robol akiti abang cho-e tha. Sap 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 sup. Neli ta lapen la. Non la APHLC a-MP election haidetlo pute. Anpar abang ke. Lahai robol si orta dorang muchot pu. Lahai nangtum ta klem non. Sap sap sap. Lahai na arong. Hala abang ke pini na hala chu la rubber board department atum keron he di. Laso arong pulo la. Non ke-e. Edet pen panpe pin lang mati. Lahai non first non alom kepan lo. Inutvet mati alam abang ke. Lahai inutvet masi. Ekdom la chingmur chinglek lo. Chitim do adim abang. Habit mati. Habit po chitim do hoi hoi. Lah. Inutvet. Jokjiji akam. San ya lo. Ani abang ta. Ajera ta chidun thekthe. Sagori ta klem thekthe. Si lahai rong rong rang. Robol. Chora rong bo pi lo kamatha. Alam abang ke. Ningkan isi along bang keplang dung song leader lo, keplang dung bang ningkan isi along si rong pharo pho, rong hajar, hajar mane rong suri he. Rong suri an an ta e-e lo, ta non nelitum asong ke duvok mati di. Lasi duvok atum ke ningkan isi along rong phokep, rong pharo isi. Lapen abat e thekthedetlo. Jongsi nanglitum ta klem pulote chechinipo, klem tangtung, robol kheti klem tangtung chinipo. Joi hoi hoi. Ningkan isi la pan adim pan nangpo, hilik hun nangpo, e chok chok. Anke ningkan throksi aphi lote. Anke aphik chevak longpo, anke poisa sekai isi hini chepangrumpo. Ye lason ya lo kat a, an kamatha dam abang ke, kemang dam abang ke. Hala, la thak, lahai, pu-an la, lahai robol, hala pan ke pini lo, aphik vak bom pulo, non la aphik chevak bom, lasi pini lo. Hei, non kadokave korte lapen ingjir atum sita, neli vlogs nanglangdun pulote, nanglitum kanghon pen, a-video ke li, pu-an lo keselam abang ke, like abang ke ber bor-i bor ara berdet tha, lapen subscribe kelang pote channel abang subscribe tha, lapen la neli Yes YouTube channel along nangtum APHLC news abang penang an neli upload lo. Lasi lahai do lapen political abang support, APHLC support lo, supporter lapen ako lason thaksi osomar atum akekan Tyson Soni do lapen kaprek kaprek ason nanglitum aphan neli un-an pen nangpaklang ponbompo. Seta nelitum ason ke kheti ok aso pinang mati diya, lasi video ala content mokha ta mesen mesen a-content abang vang thekthe. Tame lapu thangbak bi kapalaki thap a-video hai abangsi nangtum aphan nangpaklang ponponlo, nanglitum lasi neli link la JS YouTube channel a-link, nanglitum laso link along nanglitum damra neli channel subscribe tha lapen like lapen un pulote nang share pitha. Lalo ya. Anpar abang nanglitum aphan nangchiniri dam abangke. Lasi pini abangke a-vlogs abangke lahenlo. Labangso abagan along, lake neli bagan binong lo, lake kaprek kalilo. Si yo pu athak kepan nangji pini abangke la kheti klem a-vlogs lo, neli vlogs abang la kheti klem abang neli aphrang kedamtang la han kheti han karche hedi. Hala ke silent vlogs neli. Silent vlogs ne pu arji chepaklangkle. Lapu alam si soidun bok chot ta pini abangke la robol bagan ajo abangke robol pu amatsi asa oi arji abang nangchepaklang an heya. Lasi laso robol mo thelote aphik plang plang ni bak longlote sikai si ni bak long mene pula. Ya, adim abang lapu. Adim abang inglong mati langmepik adim abangke. Ekdom jo. Ekdom pu henlo. Lapu lo. Ya, lason jalo. Non ke kepantang nat abang lapu henlo ya. Ini ke chiri isi abatchet bahai dolang bon kepantang. Ke non lapu nat chiri kethom adak dolang apani. La klim aja hedi, anke apu mo avarsai mesen pothe la neli aphi ke-en tangbom pota nangpaklang ponthupo. Neli non la aphi ke-en bom arobol ta. Mo robol mane devak hedi. Devak la aphi ke-en bom adevak abang ta mo paklang anpo. Anke ko-an an neli lako abang ke income yo pu chinipo. Hajira chodun chot. Pu hajira abang ke non ko abang edundelang seta kheti choklem chot pen. Kheti choklem chot pensi neli abangke do. Hem abangke pulo Karbi Anglong type. Amonit lang mena chini arji pen ta. Klangrim rim mati di. Klangrim pu ta nanglitum nangliphan nang support dun tha. Bang bang akhei ason dak tha. Ason ason paklang thekji aphan. Lapen kimi a-content nanglitum aphan nangkevan thekji aphan nang support dun tha. Lapen ilitum non MP kilik a-result chonghongkoklo, lasi labangso result jongsi kelonglo pulote, ilitum Karbi Anglong hemprek ta kelonglo mati diya, anke hemprek longdetlo le putangte, anke ilitum non ason kheti bati choklem ta emahang erahi thelon lon pu. Lasi APHLC supporter atum aphan choningrilo, kadokave ta ning theklonglo nang, APHLC a-result abangke ilitum si haivek pu. Lake nelihin pensi, nelihin pen ta support do lake. Athe ilitum ongdung a-vote pen ilitum asar J I Kathar haivekji. Na kene ini ning asang tar la heyo. Seta me mo result arni abangke ning biri biri lang. Seta mo result arni pidong cheplang ini hai haiji bo. Penang ke di, korte la penang jer atum. Lasi pini a-vlogs abangke political along ta vanghoilo yo. Political, ala abang political abangke ala neli kopi pusi political la mandet ma pute neli ala video mokha, content mokha, APHLC a-meeting amei along lapen kehai Jalin Sarpo atum, APHLC Jalin Sarpo atum ahai a-video ahai si neli ke upload pina apotsi pini abang arji ba pen abangke la political alam abang asap hu ponchomlo, jongsi chokche chat pute diya tha. Anta pini abang a-content binong, nanglitum aphan nangvanpi a-video binong abangke devak karche. Devak karche lo, neli lahai hai helo, neli kheti ajo lo. Arong bihak ma an chichar pamika kedetlo ya. La bap abang kepantang amam abang tui munak lo. To, korte la penang jer atum. Pu, ako kaprek next content kachetongthuji aphan. De, chetongthu nang. Dome thangme kardom de ho.